Hello, mor Facebook-or somajje somari lok, bekkunore ju ju aro Namo Buddhayo. Somajje somari lok, ecche mui toma idu tomare entertain guribatte no ejong. Ei jabot tumi mo page-cho tumi nije hobor po. Ei jabot mui tomare aji hujiye thobar chesta gocchong. Tobe mui ecche toma idu aji huji guri thobatte no ejong. Ecche elungi je samnedi amar Boishakhi Purnima age. Boishakhi Purnima je dinnot Buddho jonmeye, aro je dinnot Buddho Buddhatto lab gocche, aro je dinnot Buddho porinirban lab gocche. Ei dinno senotte Boishakhi Purnimaot biccho Buddho jatigune sangadik gurine manon. Ei sei dinno amar hoyek din poredi ejer. Senotte mui ecche Boishakhi Purnima upolokke sei dinnot dhormo chorja, dhormor hoyekko shobdo chorja guribatte mottun sangadik guri mone hor. Somajje somari lok, judiyo ba mui ecche chesta gurim toma idu, mui ecche chesta gurim somajje somari lok toma idu, Bangladi Chakma, Banglattun Chakmadi bujei dibar. Somajje somari lok, Bangla do settoman expert noi, kintu mui jarbo lega sikkong, mor nije chesta guriye mui Banglaan sikkong, je karone mui di ikko okkor puri parong, mo onujayi mui buji parong. Mor judi shobdogun bekke guri dena bul oi, tomattun khoma sang. Jara Tripura, Mizoram agon, sigune do haje Bangla dole gurine, bhorpur gurine tara Bangla janon. Tobe Arunachal hulleunottun toma dokke levelor Bangla parana ba paribak gurine mone gorana do sombhob noi. Tomar loi ami agas padal. Somajje somari lok, tobe sigon guroboyo hobor po, ami Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa gurinei ami je bondona mondirot gele je hono somoyot ami se montrobo, se hodagan ami uchcharon guri. Namo tassa shobdo se bondonabo sigon guroboyo jane. Kintu dole dhyan no dena karone hoyekjone Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa, sambuddhassa yo hon. Senekke dhoronor poccheno amar Changma moddhe dega jai. Tobe dole uchcharonani, tobe haje pali di ekka ekkui bul oi. Siyen mui iye no gorong, mui ecche toma idu elunge se bondonabo suddo guribatte noi, se bondonabor utpotti oye, hingurine utpotti oye tar, sei bepare mui ecche chorja guribatte elunge. Somajje somari lok, Bangladi ikko gatha agede, seibe mui tomare bujei dibar sem. Satokiri joggo name nomo namodore, tar mane Chakmaun ikko je gathagan, Satokiri joggo name nomo namodore, Asurendra tassa boli namaskar kore. Sari loko paloname Bhagavato ar namilo arahato boli Indro gunodhar. Samma Sambuddho name Mahabrahma pore. Osto jone poncho bhabe namaskar kore. Debo hote namaskar hoilo prosar. Amiyo Sri Buddho pode kori namaskar. Ei bondonabo, ei gathabo ami mondirot jeinei je ami iyori oi. Tobe somajje somari lok, ibe olode Pali iyebo, Bangladi poddor gathar maddhomedi bujei dibar seyon. Ei gathabo orthoan mor jittur bujona shokti onujayi mui chesta gorim tomare bujei dibar. Satogiri joggo name nomo namodore. Satogiri jokko tumi do bekkune hon, Chakmaune honde joggo, joggo don. Ekkana ole joggo no hon, siyen ikko debota nang. Jibe nahi amar Chakma iye moddheyo, somajo moddheyo ami joggo name sini. Jokko don ekkena ole honde. Thik ama Buddho satrot sibe amar Changma iye do age, Buddho iye do ullekh age, se debotabo. Tar Satogiri name ekko jokko, se nam Bhogoban Buddhor jokkene Buddho bodhi gyan lab gocche bod gaccho tole. Ei sokkene Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa gurine ei salam gocchon duri debotagune. Honna honna salam gocchon, hon hon sobdobo honna hone hoi salam gocche, mui ecche sini tomare jittur pare bekya guri dibar sangotte. Satogiri name jokkobo namo gurine te salam guri pocchegoi Buddho jokkene Buddhotto lab gocche. Buddho idu namo gurine salam guri pocche udiye Satogiri jokkobo. Te ditiyo iyebot hotte ole te Asurendra tassa boli namaskar kore. Asurendra, asuro rajabo, Asurendra, jemon Indra, Indra. Debotar asuror rajabo obode ai, na mui more hamakkai maaf goccho, mor jodi iye no oi. Mui Asurendra hi gore, asuror raja obo na, tar naman obo mui dole gurinei hoi di nw parongor. More ekkena comment gurinei more honna buje more ekkena clear guri do. Mui Asurendra sobdobo mui mone gorong asuror raja. Noi asuror raja oi pare, nole ikko asuror nam oi pare. Te doye gurinei more dole clear guribatte more comment gurinei jara hobor pai more comment gurinei ekkena bujei do ei sobdobo. Asurendra tassa boli namaskar kore. Iyot hotte Asurendra bo te hi gollo? Tassa gurinei salam gocche. Te senotte namo gurinei salam gocche de jokkobo. Te Asurendra salam gocche de tassa gurinei. Tale namo aro tassa ei sobdo, namo tassa ei sobdobo utpotti tara dijone gocchon. Te aro Sari Lokopal name Bhagavato ar, Sari Lokopal namo, Sari Lokopal name Bhagavato ar. Serbo Lokopal debota agon de je, tumi moitri bhabona bot ole sunno se obo se. Poschimena Birupakko Kuberu Uttarang Disang, Sattarote Maharaja Lokopala Yasasino. Esenek gurinei je debotar Kuberu, Kuberu Uttarang Disang. Esenek gurinei serbo dole guri monot nei mor, moitri bhabona gathabot age se serbo Lokopalor debotar nam. E se serbo Lokopal debota une tassa iye gurinei, sorry, se serbo Lokopal debotae Bhagavato gurinei Buddhore salam guri pocchon. Se ama dokke gurinei direct Namo tassa Bhagavato gurinei noi. Bego first-e olode jokkobo namo gurinei salam guri pocchegoi, tassa, namo tassa gurinei, tassa gurinei ikko salam guri pocchegoi, aro Bhagavato tassa guri Asurendra salam guri pocchegoi, Sari Lokopalune Bhagavato gurinei salam guri pocchondoi. Te senek guri salam guri purinei aro te namilo arahato bole Indra gunodhar. Te arahat, arahato guri, namo tassa bhagavato arahato. Ei arahato gurinei bile Indra raja Buddho idu salam guri pocchegoi. Senek gurinei arahato gano utponno oye. Te aro Samma Sambuddhassa name Mahabrahma pore. Te Samma Sambuddhassa gurinei Brahma, jigun nahi Hindu gune Bhogoban mone goron, se Brahma Buddhore Samma Sambuddhassa gurinei salam guri adu hubi pocche udi Buddhore. Ei senotte hotte osto jone poncho bhabe namaskar kore. Osto jone mane mui mone gorong, osto jone mane asto jone poncho bhabe namaskar kore. Pach prokar dik diyedi senek gurinei salam gocchon de. Ekjone namo, ek dagi tassa, te bhagavato, arahato gurinei. Enek gurinei samma sambuddhassa, enekke gurinei asto jone poncho bhabe mane pach digedi salam guri Buddhore adu hibinei salam gocchon. Te senotte hotte ami senotte gatha budi ami hode, "Deb hoite namaskar hoilo prosar." Tar mane ei se hoite debotagune je utpotti gocchon de ai namo tassa bo. Te se hoite ar namo tassa bo prosar oye debotagunottun. Settun durinei namo tassa guri guri, salam guri guri, salam guri guri etton. Bortoman ejo song ami namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa gurinei ejo song ami se bondonabo loi mondirot gele bondona guriyoi. Te amiyo Sri Buddho pode kori namaskar, te muiyo se Buddhor tar pode muiyo bondona gorong noto sire. Ei ecche somajje somari lok, jettur bujona shokti age, se onujayi mui chesta gurilung Bangaladi, Bangalattun Bengali to Chakmadi mui iye translate guri dibar mor khomota onujayi chesta gorlung. Judiyo ba tumi mottun baj guri dole bujo, comment gurinei ekkena guri more aro dole gurinei bujei di pariba. Jara jara ittun baj dole gurinei hobor po. Te judi gom lagede oi video bo, tumi hamakkai manjore iduyo share guri do, manye iduyo pade do, jahote teyo ei video bo sei pok. Ikko share ekkan punyo, tumiyo hono punyo hamebar hono ekkan sujog eje ni toro. Karon ei kalino dhamma savanang etang mangalang muktamang, uttom mongol, somoi somoi enikke dhormo chorcha gorana, manjoreyo share gorana, sabba danang dhamma danang jinati, sorbo danor moddhe dhormo danane sreshto. Senekke, senotte somajje somari lok, ecche tomare huji guribatte noi, pajalami guribatte noi, dhormo ei sobdogun ekkena mo khomota onujayi bekke guribar chesta gollung. Judiyo ba hobor no pan, toma share loi ole manye ekjone ole hobor pebak. Ei hobor pele ekkan ole manyor doubt clear obo, punyo tore obode share guriyebor. Te hamakkai mui nabile share mangotte siyen noi. Hamakkai judiyo ba Buddho oi, tui Buddhist oi, Buddhist oi, tahole judiyo ba enik gurinei dhormo di nijo somajjo sojak guri thobatte saj, tahole to iyebot hamakkai share guri dich. Gom pele do like di dibar do no hom, gom pele do hamakkai like di dibi.